Bakunzi ba cano ya Jingo Nyemazi ndabasuhuje. Umunsi rero hari inkuru ishyushye, inkuru yasamiwe hejuru n'ibitangazamakuru bitandukanye, inkuru ikomeye cyane wakwibaza ngo iyo nkuru ni iyihe. Ni inkuru ivuga ko Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron umugore we yamukubise urushyi rukomeye cyane rwavugishije benshi, kubera ko ni ibintu bitangaje kubona umuntu w'umugabo akubitwa urushyi n'umugore yishakiye kandi akaba ari n'umukuru w'igihugu. Rero ni ibintu bikomeye. Rero ibyo byabaye igihe Macron yarageze hariya muri Vietnam, ubwo yasohokaga mu ndege ye ari kumwe na madamu we na ekipe bari kumwe. Rero igihe bari bafunguye kamera ihita ifata Macron bari kumukubita urushyi, umugore bari kumukubita urushyi mu maso. Ni ibintu rero byababaje abantu, ni ibintu byatangaje benshi, kandi mu by'ukuri iki ntabwo ari ikintu kibaye bwa mbere. Macron n'ubundi hari umuntu muturage wo mu Bufaransa wamukubise urushyi ubwo yari ari kwiyamamaza, icyo gihe aramubabarira ntibamuhana baramureka, none rero birongeye birabaye. Ni ibintu rero bibabaje cyane biteye ishozi, mu by'ukuri ni ibintu birenze ukwemera. Rero icyo kintu kikimara kuba, Macron bamubajije, abanyamakuru bavuze ko yavuze ko ari ugukina n'umugore we batari bari kurwana, ndetse n'ibiro bikuru bya Champs-Élysées, ingoro ya Presidence nyine y'Ubufaransa, yavuze ko ari Abarusiya bashaka guharabika ubuyobozi bw'Ubufaransa, berekana ko ari AI yabikoze iyo video, ko atari video ya nyayo. Ariko mu by'ukuri hari ibitangazamakuru byahise binyomoza ayo makuru, ndetse bagaragaza umubabaro mwinshi bavuga bati ni ukubera iki Presidence ibeshya, ni ukubera iki perezida w'igihugu abeshya. Harimo ibitangazamakuru nka France 24, harimo ibitangazamakuru nka The Sun, ndetse n'ibitangazamakuru bikora mu Cyongereza. Byose byagiye bigaragaza ko ari video y'ukuri, atari video y'ubwenge bw'ubukorano, ariyo artificial intelligence. Bango rero ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye ishozi, kandi mu by'ukuri ni ibintu abantu bakomeje kwibazaho byinshi, kandi bavuga bati ariko se ubundi ni gute perezida kubitwa n'umugore we? Bandi nabo bakavuga bati ni umwarimu wari urimo akosora umunyeshuri we, kubera ko Macron yigishijwe n'uyu mugore we Brigitte Macron. Rero ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye ishozi. Perezida rero Macron ari mu kangaratete, kubera ko abantu benshi bari kumubonamo intege nkeya, abantu benshi bari kubona ari ibintu bibabaje biteye agasuzuguro, ni ibintu bitari byiza mu by'ukuri. Ariko reka tugaruke inyuma, hari inkuru iboneka muri Bibiliya yerekana ukuntu umwami Ahasuwerusi umugore we yamusuzuguye, akamutumira mu birori bye, ariko bikarangira umugore we yanze kuza, ahubwo agategura ibirori bye agatumira abagore be bagenzi be. Hanyuma rero umwami bakamugira inama ivuga ngo uyu mugore ugomba kumuhana, kuko nutamuhana abandi bagore bose bo mu gihugu bazakora nk'ibyo yakoze, bazasuzugura abagabo babo. Rero yahise amwirukana, ahita ashyiraho irindi rushanwa ryo gushaka uwamusimbura. Nuko rero umwamikazi Esther yatowe. Rero iki kintu ni ikintu abantu bari kwibaza, ese Macron arabigenza ate? Ese aramuhana? Ese bizagenda bite? Reka rero dukurikire ubutaha tuzamenye amakuru uko ameze, tumenye ibizakurikiraho, kandi ngusaba gukomeza gukora subscribe, gukomeza gukora share na comment, kugira ngo iyi channel ikomeze ijye mu bicu. Ntabwo rero navuga byinshi, ararekwa ntashira, kandi tuzakomeza n'ubutaha, ibintu bizaba ari uburyohe. Urakoze cyane, nkwifurije umugisha wowe wakoze subscribe, wowe wumva ibiganiro dushyira kuri no channel. Mani guha umugisha mwinshi, uhahe uronke, byorekezaho amaboko byose biguhire. Murakoze cyane, yari Jingo Nyemazi, Mani bamugisha mwinshi. Ciao ciao.